Ya, assalamualaikum. Kita akan kata di Indonesia itu sama ya, yaitu peci, sahabat Lisa. Dan sama selimut sama gelas itu hampir mirip, sahabat Lisa. Dan kita tanyakan sama meme yang cantik ini ya, Pial yang meme. itu gelas ya, sahabat Lisa. Pei ji. Ruko na ge kai pei nian pei. Hui. Jiang guo yi shenme? Pei. Ye shi yi shen ma? Na ge hou shui shi san shen ma? Pei zi gen pei. Yi yang yi yang, dou shi yi shen. Na yo. Ta bu mei you bang fa. Bu qing chu wa. 你怎么叫啊？哪有只有一声一样？不可能啊！真的啦？是吗？是啊，你问莉莉阿姨。哪有？也不是的、啊，那个莉莉阿姨不知道，莉莉阿姨不懂台语。啊，你不是台湾人？不是，台国、啊。我是泰国。Ya, sahabat Lisa. Jadi ini tuh Taiwan atau Thailand ya, sahabat Lisa. Dan cantik meme itu si Taiwan de. Hayo wo shi Indonesia de. Hayo na ge Hankuo pao diao le. Hayo Korea pao diao le. Nani? Nani ge ren? Shi na ge meme jiu shi Hankuo de. Shi a? De. Jiu shi 8岁吧. Shi a. Oh, Hankuo. Ta hui jiang Hankuo hua a.杯子就是医生呐、啊，杯子是医生，然后盖被就是杯子，杯子是上身呐、啊，对不对？哈哈哈哈哈，太搞笑了。不是，等一下，就是还没讲完呢，也还没讲完呢，就是杯子itu nada ketiga ya， 杯子 itu gelas dan 杯子 itu apa？棉被怎么说姐姐啊，就是斯里木查巴提萨被子，斯里木被子，被子就那个，你又问那个，有啊，我忘记了啦，还有啊，我忘记了，我问小姐姐忘记了，忘记什么？你做什么？被子跟被子是哪一个词？我都听不懂啊，被子就是喝水的被子啊，医生嘛，就是杯子，嗯，那个盖被是杯子，这样吗？有没有一个是杯子，一个是被，对，一个是四声。那哪一个是哪一个？杯子，杯子，那是杯，对。一度 glass， 杯子，一度 glass， 被是棉被，四声被子是棉被。你早说嘛，四声，你刚刚不是说一声，全部都一声了，我搞不清楚。那个杯子是二声还是一声？你自己不清楚。对，是啊，杯，对啊，是啊，那那个喷水是杯呀。Kalau gelas itu cuma ada ke satu, yaitu 杯子，像吗？杯，医生，杯子 itu gelas ya, sahabat Lisa. Dan kalau selimut itu nadanya itu dibanting, itu nada keempat, yaitu 杯子，像吗？来，对，来。Be. Nada 1, 2, 3, Be. Dan 4. Be. Kalau nada 1 itu datar aja, sahabat Lisa. Itu Be. Nada kedua yaitu agak disengkokkan sedikit, yaitu Be. Dan nada ketiga itu dilengkungin Be. Dan nada keempat dibanting Be. Seperti itu, sahabat Lisa. Jadi jalan itu ada 4 nada. Be. Sebenarnya ada 5, cuma yang satunya itu enggak biasa digunakan katanya, sahabat Lisa. Ini 这个礼拜是谁生日，妹妹生日啊。哦哟。
几号？一个